Trailing. Ujo, spor si. Ovaj malac bi te prešao, da može. A sad malo blata. Koga briga? Da. Malo si gume namočim da mi se ne rasuše. Tu ne smiješ skakati jer buš zapel gore s glavom za drvo. Ovo mi je najljepši dio. Momci, zadovoljan sam kako se vozite. Evo. Da.